Leitung bup a om Zomite zong inah, mun khempeuh a om Zomite a ding inah, tuni inah Zomite sungah i nuntak zia ahi zong inah, Khristian upna tawh kisai zong inah, gamtat khuahek zia ding ahi zong inah, i nun zia ding ahi zong inah, tua tawh kisai The Layman Hub ci inah mipite i nuntak zia, mipite i muhna pan inah genna, thugenna khat hiah Sia Go Van tawh nei nuam i hih man inah, tuni inah live a hong khah hi ung ei cih tua masa inah mipite theih ding inah hong kigen nuam masa ing inah, kei ka min ahih leh Tual Khan Suan hi inah, kei pen biakna sungah Lai Siangtho ahi zong inah bangmah sinna nei lo layman khat hi ing cih tua masa in hong gen nuam ing inah, ahi zong inah tuni inah eite laka thu hong gen ding Sia Go Van ahih leh amah pen Lai Siangtho lamah doctorate theology lamah a thuk kan mahmah, a tel kan mahmah, a bulkheh mahmah ahih man inah, amah inah eite Khristian upna tawh kituak nuntak zia, ahih kei leh Christian ethics and morality ci inah, ei pau a ka gen tak ciang inah Khristian nunzia, Khristian thucil le i nunzia ci inah tua tawh kisai episode masa khat a gen masa ding hi hang cih tua hong gen nuam ing inah, tuni inah i thugen ding ahih leh Christian ethics and morality hi inah, ei Khristiante i thu, ahih kei leh ei Khristiante i ethics thucin le i nunzia pen i upna tawh a kituak tampi tak zong om, tampi tak zong om lo kha mai thei man inah, mimal layman-te muhna pan inah thu tampi tak i tel theih dingin, i gen theih ding hanciam ding hi hang cih tua gen kik hang inah, bangbang ahi zong inah, Sia Go Van in a masa pen ah amah le amah kimeihsetna tom khat pia ning in maw, tua khit tak ciang inah hih tawh kisai inah holimna ci ni e, mata holimna dan khat in hong pai zaw ding inah, hih speech dan in pai lo inah holimna dan inah i hih theih zahzah inah holimna nam inah pai ding inah, ken zong ka dot nop om leh hong dong ding, tua ciang inah aman zong gen ding, hong phi ding, tua ciang inah mipi nautang theih ding inah, i tel theih ding inah, i nisim nuntakna ah a kizang thei pah ding hilhcianna nam khat zang le hang cih i lunggulhna tawh tua dan in pai ni hang inah, Sia Go Van inah amah le amah introduction khat tawm khat hong neih ding inah amah hun pia phot ni maw. Nuam hang ei, Sia Suanpi, amah biakna lam thu ahi zong, tuate khuasung tualsung vai ahi zong, gamvai a uk khat le a thei mahmah khat hi in. Amah pen ken ka theih cilna Zonet i neih tung, Zonet kipat tung, Thai gam pana article hoih nono suah inah, hih kua hi peuhmah ding hiam i cih leh a nunung takte i kimel theih ding, maingap ding mahmah khat hi in. Amah tawh hih bang inah Zonet lai pek, tuma kum 10 tampi lai pek a Zonet a kimel theih, tuna episode hih dan a kiho tuah theih te kei angtang mahmah ing maw, ka lungdam mahmah ing cih. Tua hiah Sia Suanpi tungah gen nuam masa ing ei. Kei ka min pen Go Van Mung hi inah, tu laitak Zomi Christian Theological Seminary ah lai hilh kawm, tuate zum lamah academic dean, laisinna lamah vaipuak a nei khat hi inah, tungah i thugen ding Christian ethics, Christian tatzia, moral reasoning tawh kisai Pa Suanpi tawh hih dan a conversation holim tuahna nei ding hi hang cih maw, kei zong lawp mahmah ing. In tua holimna pan na khempeuh ah i kiholim takteh dotna dawnna om i ciang, tua dotna dawnna pen hih hi cih lianlian a om hun om ding, tuate ngaihsut beh lai ding cih zong om toto ding hi cih maw, a ngai, hong ngai, hong tuten zong i theih ding le tuni kipat ni hi inah, hia Sia Suanpi ngimna, ama i gelna a bat leh a kum a kai a kalsim a neih ding ci hi in. Tuni hong kipan vanglak ten a tawp dong mah nong zop kei uh leh a kikal ah kibansam ding hi cih maw, tua hi ei. Nakpi tak lungdam ei. Tu laitak Nashville ah om ung maw, Tennessee State, Nashville ah om ung ei cih. Tua teng hi ci ei idea. Hi ei, lungdam ei, Sia Go Van. Lungdam ei. Tuni a i cihsa mah bangin ah i thulu ding pen leitung mite i thucin ngaihsutna le Khristiante i muhzia, sanzia, pomzia. a Mangkam in ci le hang Philosophical Ethics and Christian Responses ci-in ah tua tawh kisai i thulu ding hi hen la. Ahi zongin ah tua banah a tuamtuam ah i muhna a om leh zong kikup toto ding ci ni in maw. In a masa penpen in ah leitung mite in ah, ahih kei leh philosophy i cih thu ngaihsun mite in ah hih ethic cih tawh kisai in ah bangci danin na mu hiam? Ahih kei leh ethic i cih bang hiam? Ahih kei leh moral reasoning, ahih kei leh morality i cih bang hiam? Cih ei mite i adingin kammal thak ahi hiam, ahih kei leh i pu i pa khang panin ah i zatsa thu ahi hiam cih Sia Go Van nang bang na ci muh hiam cih tua nong hilhcian thei dia? Tua tawh kisai bel leitung kiu li ci ni in ah, tangpau zen ni in ah, leitung kiu li a minam khempeuhte i lungsim sungah a teng khat hi in ah, i pu i paten zong i zat mahmah khat, thu na khil na gual un ah gatang kaih cih khat mate, gatang kai, gatang kai in ah, a khil ciatciat, a banban a thu na gual ciatciat, na ciang ciatciat uh ci ni. In ahi zong a hih tawh kisai pen a khangto le thu ngaihsun zaw deuh ding mah na om un ah, a takin a bel a civilization ci mawk ni in ah, leitung tangthu ah Egypt ahi zong, Babylon ahi zong, om kawikawi ci ni, a limlim ah. Egypt ahi zong, Babylon, Persia, Roman, a hunhun a om toto. Ahi zong a tuni a bel i pat nop Christian te i muhzia, Christian te tawh zom nuam hi teh, Greek te tawh pat dan hong hi den pian maw, Christian ethics i pat ding le. Greek philosopher te tawh pat hi in ah. A diakin a bel khat le khat zong a thusun dan kibang ken cin ahi zong Socrates bangin bel philosophy i cih pen a way of life, nuntak khuasak zia ding i ci hi cin. Tua ahih manin a nidang lai-a Greek te khan hun lai-a pen philosophy na ci loin ethics na ci zaw pian uh, philosophy thinking maw. Aristotle te ahi zong philosophy pen ethics na ci un, ethics, tua pen philosophy hi pah ci ni. In ei Zomi ten zong nei tham e, minam khat ahih nak leh nei in ah morality, moral value, moral norm cih pen minam kim in nei in ah, hih pen a sia, hih pen pha, hih pen dik, hih pen dik lo cih dan a nei in ah, hih pen ki-awihuai lo, hih pen ki-awihuai, hih bang a i tat ding siahuai lo ve aw, ahih kei leh ki-awihuai kei ve aw, ahih kei leh Pasian ten hong awi kei ven te aw, cih dan ahi zong i pu i pa ten nei tham ci ni. A thu a bel om limlim in ah, tua moral pen om limlim in, tua nong gen mah bang a moral reasoning tak ciang a pen ethics mate, tua mi na that, gentehna mi na that kei na cih leh tua thahna pen bang ciang huam ding, koici ciang hi ding ci a ngaihsut behna, reasoning tak ciang a ethics hi to ci ni. In tua pen neite khang a hiang, Christian lam tawh i pat takte Greek tingkate amah tawh, amah a history tangthu pen kiban langsat ci om thei lo i ci a kizom to hi in ah, a diakdiak a Christian theology bang zong nakpi tak tua ten hong huzap ahih ciang i tumna gam lam ten ah tua pen a lo theih loh pian hi mai ve aw. Sia Suanpi, tua ahih ciang a ethics khawng zong zang, a zang bualbual dan i hi ta ve. Aw, tua leh, sia, minam khempeuh in ethic i cih thucin khat, ahih kei leh zuih ding zuih loh ding cih khat, a hoih a hoih lo cih khen theihna, khenna khat kinei tek ci mai ni. In gentehna na, hih pen hoih hi, hih pen man hi, hih pen hoih lo hi, hih pen man lo hi cih pen bel a minam zui a zong a hoih a sak kibang khol lo mai thei, a man a sak zong kibang khol lo ding hi napi in, amau i minam a lomlom in ah, amau i minam huam ciangciangah tua dan khat bel i theih loh kalah a na om gige hi cih pen a gen nuam hi ve hang mate. Hi mai. Mi kim inah, minam kim inah i theih loh hang hih ethic cihna, ahih kei leh thucin, thupomzia, ahih kei leh nunzia i cih pen a tuamtek khat kinei inah a hoih le a hoih lo i theihtheihna ci mai ni maw? Tua a kinei gige khat na hi gige dan hi ci inah gen le hang a kigen thei dia? Kigen thei in pawlkhat bangin bel a leitung huampi a i neih nam hi a ci hel zong om, gentehna banga. Hih pen siahuai lo ve aw cih pen kinei kim teng mate, mi thahna, mi bawlsiatna, meigong tagahte nenniamna cih pen a tua dana a leitung bup huama nei ki-itna, kentama ki-itna, kikhualna, ci dana a leitung bup huama a nei hi veng aw a ci zong pawlkhat om maw hiang. Tua bel i episode a zom toto le hang i gen toto ding bel hi in. Ken tawmkhat kong zom dia. Aw, aw. Ina tua hi na dana philosophical ethics ci dana nong genna tungtawn pana tawmkhat a khil ina ai kei leh tawmkhat neu sek suk leng, mate, neu sek suk leng. Christian ethics ci te neu sek suk leng. A masa philosophical ethics cih pen dena cih taka a zaipi ci ni. Tua sungah zong ngaihsut ding tampi tak om khan cin. Tua pen a huampi na a zai mahmah a neih ci ni. Tuate a nuai-ah professional ethics cihna om suk lai ci ni. Gentehna banga Greek te mah zong na khangto masa ina professional ethics le lo tak cianga, ei i pau a zong zong sang kei ta hang e, tua mah zong zang ni i kam kom. Naingan hi tamate neih ding ethics ci dan maw. Gam makaite neih ding ethics ai kei leh amau zato pilna lam zong na sang mahmah i cianga tua Greek te hun lai-a ina siavuante neih ding ethics ci dan professional. Tu lam takte, thukhen mangte neih ding ethics, sumbawlte, naingan, gam lama semte a ding ethics ci dana professional ethics, zato lama semte ci dan, engineer te khong mah zong, amau zong ethics a nei lua. Amau professional taka. A tua khit te khen khat leuleu pen tua i gen nop religious ethics, biakna dap pha a a kikhung tat zia suak ve maw, moral reasoning in biakna dap pha. In tua pena tutu i gen deuh ding bel, Christian ethics and moral reason ai te tua biakna gimnam tat zia deuh suak ve maw. In philosophical ethics takte bel zai cih taka zai cih ne a huampi a tua pana a zing neu khat a bel professional ethics cihna. Tun gentehna banga pasuanpi bang agent realty mate in lama, bang ia service a pia khat nai cianga tua taka zong no zong, na naseppihte uh, mortgage lam loan officer te cih dan. Tua tena customer te kikala tua no i zuih ding professional ethics nei tek ding nai ve bua. In tua hina Christian na hihna tua pen tua na Christian ethics na professional gawm thuah nai cianga, no a bang zai mahmah zaw bilbil ci ni maw. Hi pen koi ci ni i upna tawh i professional hi ci tampi tawh kumina, hi i conversation bel hoih mahmah suak ve. A kei le tak cianga tua religious ethics lam pana a dangte kong etna uh, siavuante ethics ahi zong, medical ethics ahi zong, tate business ahi zong, no dana professional te, tua Christian lam pana etna hong hi kik bilbel ding ina i conversation bel, kei bang lawp toto ing maw, ka lawp mahmah na i kiho nong vaihawm cila kipan ka lawp mahmah na tua i gen deuh ding bel, religious ethics sungah. A tua religious ethics a zong Buddha bata ki-om, Islam ki-om, a Christian cia a zing neu suk, a neu seksek suak ve hang mate idea. Sia suanpi lungdam ei. Tua le a tomin ci le hang ethics ahih kei leh thucin thupom zia, nun zia i cih pen a tomin ah a hoih le a hoih lo khen theihna suak ve maw? Cinopna bel mi khat in ama i khen theihna zui in ah hih pen hoih hi, hih pen hoih lo hi cih telkhehna, ahih kei leh midangte tungah bangci bangin gamta ding, ahih kei leh hih ci danin gamta lehang hoih ding maw hoih lo ding cih khen theihna le zuihna cih dan khat in ah a tomin gen lehang kigen thei ding ngai ve maw? In tua tawh kizom in ah leitung mipilte in ah khial hi, man hi a cih thute pen i Khristian hihna tawh bangci bangin ah thukimpih ding, thukimpih lo ding cih tawh kisai in ah leitung mipilte in ah a man le a man lo pen bangci bangin ah thu khensak uh hiam? Ci mai ni, gentehna in, a gentehna in ah thu khat peuhpeuh pen a result en a thu khensat uh maw, ahih kei leh rule, upadi, ahih kei leh simen sikan zui a man hi cih a khensat uh maw, ahih kei leh gentehna in ah character, i kucente a ci dia gamtat luhek zia zui a hih pen gamtat pha hi, gamtat sia hi cih dan in ah a man le a man lo koi zui in ah khensat zo zel uh hiam cih tua dan khat nong gen theih dan a om dia sia. Philosopher te in ah na pen man hi man lo hi cih koi ci dan in ah thu gen thei uh hiam, thu gen uh hiam cih dan maw? Khatna, a sia a pha, a dik a dik lo cih pen a lamdangpi khat ah mihing ahih nak leh a gilo mahmah ahi zong, a siatat mahmah khat in zong a siatat ding a teel zenzen hang a, a sia a pha pen thei dan hi ve. In ahi zong a tua nong dotna tungtawn ah a hoih mahmah pen tua thei napi hang in ah i tat zawh loh pen ahi ve a, haksa, challenging. In tua lak ah den a, a sia a pha theihna ciang bek hi lo in ah tua sang ah thupi to zaw ah tuate a man a man lo, gentehna bang ah a hoih a pha i teel theih leh tua a hoih a pha pen koici bang a a hoih a pha zaw sem ding a ta ding cih hi toto ve. A huampi a bek, a thupaipi a bek, a sia a pha kithei tek cin in naupang in zong, a lian a gol in zong a sia khat i sep laitak i teel zenzen a hih pen hoih lo cih bel kithei dan hi ve, mihing i hih nak leh i conscience a hiang teel ding thupha le thuhoih le thusia om takteh, i teel takteh, a pha i teel le zong tua a pha zaw sem ding. Ahih kei leh a hoih a pha i teel ding nih le thum om le zong tua a hoih pha i teel ding nih le thum lakah a hoih a pha zaw sem ding, koici bang a khentat ding in ah sem khia ding suak ve. Ahih kei leh deih loh pen in a sia khat tuak in ah tua a sia pen kipelh thei lo. Tua hi leh hih a sia pen pelh thei lo, zuih loh phamawh. Gentehna bang mailam ah zong i kikup ding a, gentehna bang ei Zomite bangin na i sak leh thupi i sak, gentehna bang zawlta neihna bang ci pak ni. Zawlta neih. Ahih kei leh a sia khat tuak ta. Tua leh tua a sia pen tuak ta i ciang a nei nawn ken cih zong hi thei nawn lo. Tuak ta i cia tua i tuah pen a siahuai pen koici leng tua a siahuai sung pan a, a siahuai lo zaw deuh ding, a hoih, cidamhuai zaw deuh ding, a pha in a koici bang a ngaihsun to ding cih tua zong om toto ve. A sia khat pen a sia bang a nusia cip in a, mawhsak beh, condemn beh ci lo in, hih a sia, hih tuak khin inteh la, khiat kik theih la om kei ven, a hiang hih i tuah thu a pen koici bang a a hoih pen pen in a lem a, koici bang in a a hoih pen pen in ta ding hiam cih. Hih leuleu bel Zomite i neih hi, a hiang khangthak ah bang hang hih pen khahsuah hiam cih khat a ngaihsut huai hong hi bilbel. Zomite i pianpih hi hi bilbel hi. Ahi hanga khangthak ah pen kei a kipan tua pen kikhahsuah in ah, i conversation a mailam ah kikum to leng dawk kik kik in cin. In tua a masa khat. Tuate nihna religious ethics focus zaw deuh i hih teh dente ka mangngilh khak leh ong dong kik in la dente Christian ten zong bang hang hih tatzia pen kinawk in kha hiam cih dente hehpihna tawh tu laitak zom leng thu hong sau ding ahih teh ka phawk kei khak leh ong phawk kik, ong phawksak in la. In a dena mipil, leitung a mipil ten ah nidang pek pan a a thu ngaihsut ziau bel a masa tu laitaka i muh tawh, tu laitaka a kizang penpen tawh pan bilbel ni na. Ken bel bang na vawh ka hiam cih leh a ngahzah bulphuh thu ngaihsutna. Tun hih sem leng bang ngah ding, i ngah ding bang. Na khempeuh pen result. Hih i sep mana i ngah ding bang, tua i ngah ding tawh thu kikhentat, tua i ngah ding nak leh bangci lampi tawna bangci sep a, bang lampi tawna bangci i sep zonga phamawh lo. A result a hoih ding thupi. A ngahzah, i ngah, a kingah khe ding, a ngahzah ding thupi. Ai cia tua dana thu kingaihsun peuhmah a thupi pen a bel bang hi pen hiam cih leh mi tampi lungdam nading, mi tampi lungkim nading. Ai kei leh democracy gamte ai kei leh biakna kimakaihna banga congregation, mipi tawh kalsuante a tamzaw thukimna i cih, a tamzaw lungdam nading, a tamzaw lungdam nading cih. Hoih a sia a pha taktak sang a ngahkhiat ding result bang hiam? Gentehna banga sum zong khat in ah sum a ngah nading ahih leh, ama hauh nading ahih nak leh, a result hau ei cih nak leh bang a sem zonga phamawh sa lo. Vankham sem ding maw, awlmawh lo. Hih tengah hong phiat pak dingin sian, tua na gel le ka phawk ka lungsim ah hong om vat khat. Gentehna a result thupi bulphuh ahih teh a ngahzah bulphuh a thu ngaihsunna, ahih kei leh thucin zia cih tawh hong gen tak ciangin ah ei i dinmun tawh kituakin gentehna in ah ei a dinga na khat a hoih i nak leh zuau gen pian khawng phamawh khol lo salel dan dinmun ah i om diam cih maw? Lam khat panin bel tun cia pulpit tung khawng ahi zongin ah, ko a nuai lamate thu ngaih dan ah bel zuau kang cih din hong kigen thei zel in ah, tua pen i ethics in ah bangci dan in a sang hiam maw? Tua khat gentehna in ah ei dinmun hoih theih nading, ei kei leh i sum ngah nading, i met nading ahih nak leh tawm khat pen khembawl nasepna khat bangah, ahih kei leh sum i ngah theih nading ahih leh i nai bang ci ni, company bangah i nai bangah cing lopi cingsak khembawl lel hong theih na kei nak uh leh cih dan khawng tawh a kisai dia, hih tawh kisai in ah. Tuate bang zong, tuate zong kivawh thei sam in cin a hiang result tua a ngahzah bulphuhna a lauhuai zaw bilbel pen midang khualna om lo, amah angsung bek khual. Midang a gilkial maw, nasa maw, thuak maw, midangte na khasia maw cih dan khawng zong khual lo in ah ama ngah ding ahih kei leh hih a sep nop khat a nawk kha a mi, a sukha phial zong a, thukhualna om tawh a kibat hang om lo veve suak ve. Ahi hang pawlkhat leuleu in tua bang hi khin sam kei a ci. Tua sung mah zong pawlkhat thukhual zaw deuh pawlkhat om in a ngahzah bel hi mah, ahi hang hi khin sam kei. Mi tampi thukim nading, lungdam nading zong hi mah, ahi hang hi khin sam lo. Tua lakah, tua i ngah, a ngahzah a hoih nading, a ngahzah ding bek hi loin tua a ngahzah i ngah theih nadinga i tot lampi zong ngaihsut kul veve ve aw. Lungdamna khempeuh pen nopna hi lo. Sum nei hau in ah lungdam mahmah. A hiang a tua pen nopna na hi khin khol lo. Pawlkhat khasia, pawlkhat in nasa. In tuate dena na cih taka zong tua pen bel bangin tampi takin bang hong huam tam maw thei lo dente, religious ethics lam gen le hang zong tua biakna paikan a i genna ah A Christian upna, a Christian sung veve ah pawlpi khat le khat kibang lo, i updan zong kibang lo in. Pawlkhat in tua nengnengte pawl pen thulian a ngaihsun lo, upna tawh tonkhawm a ngaihsun lo ahih cianga zong hi kha thei maw? Sia Suanpi a hiang tawh bel, zong na dan na cih tak ahi sungah zong kihel kha in cin a hiang, a thu kan taktak leng zong, a Christian-te sungah i upna in a zung sukha lo luai tam, bang hiam cih leh Zomite pen i pu i pate, midangte nong gen a takte, i pate khang, i pu i pate khang dong pen a citak leh a kician a hong gen uh ahih teh maw? Ina, a hiang nunung lamte bang hiam tua bel source kan kul in cin. Tuate i hun bel nai cing dandan ve. A nihna ah, tua den a i genna ah, pawlkhat leuleu ina, den a i cih taka thu a kikhungsa ahih kei leh, tangpi ina sia hi pha hi cia i neihsate pen tua zui a ta ding ci ngiat maw? Norm sawmsa. Gentehna banga gitlohna hi leh a hoih losa. Midang khat i nuntakna suksiatna hi leh a siasa ahih cianga, tua a sia a pha pen moral value hi a hoih, a sia a pha, a hoih a hoih lo pen i khuasung tual sungah, i minam sungah, ahih kei leh kipawlna sungah omsa khat om ahih cianga, tua pen zuih ding hi. Gentehna banga a tua lamah bel ko biakna lamten hi nak zat kai ve ua. In biakna lam banga bang bel, divine command ethics cina, Pasian kiang pan i ngahsa cin tua rules hi hi voi zuih ding ci. In tua banga pen gentehna banga a pua lamah bang hileh, i gensa bang, i khentatsa, i khentat bang, ahih kei leh thukhun i neihsa hi leh thukhun bang, kal khat zong khiam lo e, samzang khat zong khiam lo e, cih tentan nam pian suak ve maw? Tua bel a kikhungsa thu, thu lamtawn hi bel thu tawh ciah ding tentan pong. Sia le pha le, gentehna banga dena na gen, zuau thugenna pak ci ni. Second World War mah kinak gen ina, Second World War lai, Nazi Hitler lai, Gestapo cina, Nazi Hitler ten palik galkap a tuama nei ina a kihtan mahmah. Tuate bang hi lai-ah Jew na mu kha uh hiam ci banga kong kiu ding dong bang hileh, thei kha mai in i cih leh, tua i veng Jew minamte pulsia i gam hen, kibawlsia hen cihna i cianga, tua bang hun tak cianga a man gen ding maw, gen lo ding? Tua laitaka Christian ethics, ethicist minthang mahmah Dietrich Bonhoeffer in gen kul vet lo. Bang hang hiam cih leh thuman i gen nading pa pen tua thuman tawh mah kilawm lo. Thuman ngah tak lo a man. Thuman theih tak lo. Tua thuman theih ding level amah hi lo. Ai cia gen kul lo, gen huai lo. A hianga hih thu lamtawnten pen vanpi leipi a kia zongah thuman gen ding a ci tentan pawlkhat om. Tua pen dena a masa le a nihna a kibat lohna hi cin. A thumna leuleu in pen hih a hoih, a pha, a gah pha, Christian term tawh ka na zat a pen thupha gah nuntakna ci veng ina. Thupha, thupha i ci takte i Zomite na tu lamlam takte sum le pai le inn le lo ci hang ina hiang. I kammal taktak a thupha i ci takte, na dam o bawi, na tuah pha o, midang khat pattahna thuhoih thupha i cih, lungduaina, mawh kimaisakna, thukhualna i cihte pen thupha hi na. A hiang zawng la lawmlawm i cianga thupha pen a tua lam sanga sum le pai, neih le lam, hauhna liatna lamah tua lam pen tulaitak khangthakah thupha hi hangin, tua zong ahi mah hi e, thupha. Hauh leitung thupha hi mah e. A hiang tua leitung thupha lakah pen Zomite bangin tena i gen, thupha i bawl mahmah a na nasia pen thu khat pen, thusia khat om le zong bangbang ahi zongin ah, khat le khat ki-itna tawh kimaisak ni in ah, ahih kei leh mailam a thu vaihawm khawm ni ci-a tua a siahuaipi pen i zut i maihnate pen thupha hi e maw. Ina hiang ka gen theih zel a bel ka kimaingapihte ke kum thak thupha, kum thak sungah sum le pai inn le lo bang nei ding cih hi mah, tua kawm mah ina kum thak a thupha, lungduaina thupha ngen lo ding maw, mawh kimaisakna thupha ngen lo ding maw, thukhualna thupha ngen lo ding maw ci thei zel vengin. A thumna pen tua hi pian ei thupha maw. Midangte khualna hi na. Thupha gah nuntakna hi. Tua pen bel Christian vai zezen in tom gen ziau leng mipi theih dinga i kiciam nuih theihna a lawm. Na puan tong kilawm si cia ci le a kung hoih hi ve. Tangpi kam i dana kihona kam zang ziau di le hang. A kung hoih photphot le, a banna hoih photphot le, ai kei le a thukhen tat ding nu, a thukhen tat ding pa, tapidaw pau mahmah, Christian pau mahmah le hang. Piangthak photphot le, Khazih sungah nungtan piang, a piangthak mi photphot le, a thu ngaihsut hong hoih ding, a thukhualna hong hoih ding cih lampang hi na. Nong dot nop kong sukha hiam thei loin tom gen pak leng, tua leitung mipilte thu ngaihsutna khatna bel a ngah zah ding mah thupi. Tulaitak bang leitung ah tua mah thupi kisa koikoi ah. Gentehna bang tulaitak a hiah i omna gam lianpi ahi USA bang a zong tua thupi sa maw. A ngah zah ding, a sep nop bang a nawk a nawk thupi lo. Tua thupi lo in a ngah zah thupi sa maw. Tua bel sumbawlna zong tua zong hi mah. Tuate naingan yi ci mawk ni na Congress khong a si nei mah zong tua ding mah hi a hiang mau, amau professional a maw. A hiang tua lakah pawlkhat in bel a ngah zah hi ta teu zong in a bangbang ahi zong i sep dan en ni a ci zong hon khat congressman ahi zong senator te om ding ci ni. A nihna ah thulamtawn cihna a hoih a pha a sia pha khat peuhpeuh a om hi ni vua, tua mah zuih ding hi. Biakna bang ahih leh Lai Siangtho ah Pasian hong kilakna revelation tua mah dap phah ding hi, divine command ethic cih mah. Tuate a thumna bel thupha gah nuntakna. Tua dana a kung mahmah hoih photphot le, a banna mahmah hoih phot le, a khentat ding nupa pen mi hoih mi pha hi photphot le cih. Tua teng thum hi na kong tam gen lua hiam o. Ei, lungdam peuhmah ei, in le mipil misiamte ei khangma peka hi ethics tawh kisai thu a gen thu ngaihsun tena khenpi thumin thu na khen uh in na hin a masa pen bel hi i ngah zah ding mah thupi phot ci-in bangbang i tuak zongin a bangbang a piang zongin a en i met, ei met nading ahih nak leh kua tu kua ta in na a thuak zongin a cih lungsim puak zia khat hong suak ven cin mah tawh. A nihna bel bangbang ahi zongin a tua bang dan liang bel kilawm kei in a paizia khat a om kul ve aw. A mante ta zongin a hih dan khat mipi a ding a hoih phial zongin a paidan khat zuih kul vente aw cih lungsim neihna dan khat hong ve hi ven cin mah ta. A thumna bel gentehna thupha ci di a in tua tawh kisai in a i nuntak theih nadingin a i thu bang ci di a i gamtat zia ahih kei leh ei mahmah bang ci ding i manphatna bulphuh ding hoihhoihna bulphuh in a gamta lehang cih dan khat hong hi lo dia mah tawh. I pen bel leitung mihingte i ahih kei leh mipil misiamte i ahih kei leh leitung a a huampi in a a kizang ahi, i khenpi thum sunga mihingte a kiguang vek e. Ama a diakin a i muh dinga bel a masa pen bel mi a tamzaw in zang hamtang zaw maw gentehna. Ken ka ngah nak leh min bangmah a cik zong kei ka hauh nak leh mi a zawng zongin ahih kei leh kei ka let nak leh mi a neu zongin cih dan khat i lungsim pen mihing pianzia lungsim na hi gige cih in tua tawh kisai in a a kik lamah episode te a zong gentehna dan a gen business ethic, leadership ethic a kipan mah tawh in politics a tuamtuamte religious sunga zong i pai di dante tampi a detail in a damdam in a kikum suk ni in a tua bang ahih leh khi ka phawk lai in a khat hong gen kik pak ni den in a Dietrich Bonhoeffer i hong khuah kha ven cin ama i gen nong gen na tungtawn in a tu laitak ahi zongin a ei mite sung ahi zong mun khempeuh a kituak kha zelzel pen bang hiam cih leh thuman thei napi in gen ding hoih maw gen loh ding? Gentehna thu hoih hoih thei napi in gen ding maw gen loh ding? Thu hoih lo thei napi in gen ding maw gen lo ding cih piahtana mahmah in gentehna in ah thu khat pen hih pen man mahmah hi ci-in ah gen le hang la a gen ngam tak lo. Ahi zonga a thuman lo khat zong thei napi in ah gen ngam tuan lo. In tua dan dinmun ah i din hun tak ciah ei Khristian ten bang ci dan in ah respond leng hoih ding hiam cih khat nang muh dan nong gen thei dia sia. Tua bel haksa pi ci ni in ah. Dena thu ngaihsut zia, tat zia ngaihsutna thu thum, lamzing thum om i cihna pawlkhatte diakdiak a khatna a hat om, a nihna a hat om, a thumna a hat om cin. Ahi hang tu tunga i gen nop a bel hi thei le bel. Kei bel nambat khatna hi ngei mate, result hi ngei cih tentan zong hi thei khin sam lo. Tuate kei bel thu mah, i khentatte mah, laibupi sungah mah cih tentan zong lah hi khin thei lo. Tua hi cianga a thupi pen ahi virtue ethics ci maw, character ethics ci maw, thupha gah nuntakna nei a tua in ah a kung hoih dingin tua in ah a result lah en thei ding. Tuate thu lamtawn a lah i thu pen hi dan hi vio, i thu hoihsa kei vio aw cih dan khawng a kipan a, a thuma neih khop theih ding tua thupi maw. Reasoning ci khin i ciang maw, moral reasoning ci khin i ciang a. A mi a dik ngeungau pong in ah a result la ngaihsun lo, thu tawh la teng lo cih la hi thei lo e. Moral reasoning ci te maw. A vekpi a neih ding a hiang a, a ngah zah bek hi ngei cih tentan a dangte awmawh lo cih hi thei lo. A vekpi a Zomi Christian te bang bel a thuma tua reasoning, moral reasoning ci te kei a kipan nei zo leng hoih ci taka hoih ding ci ni, tua tawm khat denai gen teng hong tom lak pakin ah. Tua nong dot pen bel a haksa pi. A haksa pi pen bang hiam cih leh khatna, khatvei nisuahna lam gam Lai Siangtho sang khat ah, hi dana seminar kinei in ah, conference khat, ethics tawh kisai dan mah hi in ah, tua lai-ah truth telling maw, thuman genna tawh kisai a neihna uh ah tua research bawl in, research i tek, a mi quantitative mate kihona bawl in ah, a muhkhiat uh pen nitumna gam lam European khawng pan a hong pai conference kahten pen a discussion sungah khat veivei zuau gen ding hi ci. Nisuahna gam lamte leuleu in ah thuman mah gen ding hi ci in ah. Tua kong gen nop a hang pen culture in ah, Zomi Christian te a ding a haksa pen ei pen individual ci in ah khat tang a a tanam hi lo in European te dan a community tawh tai ciang a thu khat peuh i gel ding takteh ei ai tua ma ding a i khensat takteh khentat dih leng na tampi tak vai a siang om. Ahi hang a i zi i ta, i nu i pa, i unau i sanggam i ngaihsut tak ciang a thuman i theih hang a i gen khiat ngam loh hun zong om. Ka cih takteh a community tawh zong i culture nakpi tak sai in ah, tua issues lamah, mailam episode ah issues lamah hi bel i gen mahmah ding khat in om in te gentehna. Hiang tun America khawng bang a khang in ah tun gentehna bang, hia Sia Suanpi bang tangvalpa college a kai in hih lai a khang ahih ciang a, a nu a pa tawh khan mahmah hang na na en lecin culture kibang nawn pha lo in, a tamzaw ci mawk ni, nang bel tuak ni cin ken bel hong muhpih keng heng, ka muh kei, ukmawh kei kong sehsakna pongah khatvei a thu khentatnate ah a nu a pa zong ngaihsun khol lo a khentat om tham a um kai ve. A tua ciam thei lo maw? In hih lam a khang ta i ciam maw? Gentehna bang a, ei bang Asia lam a khang in ah coffee khat dawn ahih kei leh moh khat ne le hang, i tate bang le nang na duh hiam, nang e tawm ciam ve cih khat om in. Hih lai-a te pen a culture kibang nawn lo, i sungsuak ei hang a, nang le na duh hia cih lam se lo, nang zong nekpih ve cih lam se lo, ama duh kei duh pen kei nek hi cih khat om ta pen a neuno khat tawh kibat hang thu lianpi a zong tua in ah nakpi tak dap phah veve. Tua zong nakpi tak kidap phah veve ci ni in ah. Tua dena pen dawn hat ina community le culture nakpi tak gen maw. Tua hi le tua tawh kizom ina i culture kibat lohna hang in cin e. Mailam ah zong gengen te hang hong kizom toto in cin. Mihingte na right or wrong, khial hi, man hi a cih pen a om thei ding tawh kibang ding dan ahi diam? Tua bang hi zenzen le Christian thu ah pen bel a objective truth i cih a omsa a mansa thu khat, leitung pian ma pek ci dia a omsa thu hi ina, i cultural base ina i muhna tungtawn na khawng a man le a man lo khensat toto le hang i Christianity zong bangzah ina a hong het kha zo ding hiam cih nang bang na ci maw a? Tua lian pen tu tung i gen ding ethics i bulpi tua mah hi pah. Ina moral reasoning ai cianga Christian i thupaipi a ompi tua tungah a hunhun a buaina khat peuh, issue khat peuh i tuah takteh koici banga ngaihsun ding, koici banga gel ding, koici banga khentat ding cih pen tua i tuah ding le i phut tohtoh ding ci ni. Gentehna bang a Prince Christian bangah i genpi pen bang hiam cih leh Pasian hong itna, Pasian hong hehpihna. Tua leh hih lai maw Pasian hong itna koici banga khia ding, koici banga a gen nawn, Pasian hong itna hih lai munah koici banga khia ding, koici banga gen ding. Pasian hong itna i cih takteh khat veivei ei tek mah zongin a Lai Siangtho dana, Christian dana, Israel tena amau bek a itsa. A hianga a Lai Siangtho paipi ah na hi dek lo. Pasian ina Nineveh khuapi zong na it, Persia kumpipa zong na it, ka nasempa bang na ci liang. Tua mah banga Zomi Christian ten zong ei bek mah hong it dana ngaihsun. Itna, ki-itna. Tua ki-itna pen neu sek suk lai ina ei bek, ei bawng hong it zaw deuh a zong kingaihsun. Ai kei leh ei innkuan ci dana itna i gen tak cianga tua dana neu sek suksuk ina i ki-itna, ai kei leh Pasian hong hehpihna a principle dingpi tua hi ina. Pharisee te le Topa Jesu buaina uh pen a Pharisee te na a principle pi sanga amau i a khang a khanga amau gualh suksuk. Tua ahih mana Lai Siangtho sungah Topa Jesu ngiat ina na upate thu gen teng uh thupi na sa zaw uh a, amah Pasian ngiat i hong thupiak na nawlkhin uh hi a cihna vawt pen a principle pi pen ki-itna, a principle pi pen Pasian tate hi ina. Tua Pasian tate sungah a gamgi toisakte pawl om thei e maw? Om ina. Tua ahih cianga den a i gen Christian value koicin mang thei diam ci mang lo e. Mang lo ina a tawntunga i lungngaih a i bawl tohtoh ding. Pawlkhat tua classroom ah ka sang naupangte tawh ka genteh theih zel pen i Zo puan tawh kibang. Nidang lai i Zo puan pen tuma CZA khawmpi lai a khat vei i Zo puan koi cih ding hiam cih khat om in Sia Do Khup ina i Zo puan pen hi hi cin tual puan nei ngiat ve aw kang khat. A hiang tu laitak i Zo puante pen Zo puan maw ci le hi lo. Zo puan hi lo maw le ci leng la hi. Design tam cih taka tam in hih pen Zo puan hi kei cih thei om lo e. Tua cianga tu laitak nang le kei zong Lai Siangtho tawh mi tampi takin kituak lo hong sak kha zong om kha ding. A hiang i nuntak khuasak zia i world view ah tua man hong puang zun ina i Zo puan i bawl dan a khang a khang a tunai bang tampi tak om ci ni. En leng i et phet a aw hia taka Zo puan ci hiang a design a tuampi khat e. Nungakte bang bawl Zo puan hi lo kici thei lo, Zo puan mah. Tua dan mah i identity hi moral reasoning a zong a khang kizoi a lauhuai dek lo. Lahna lauhuai lo lua. Bang hang hiam cih leh Pasian thu pen nungta i cianga mihingte suksiat zanzan zawh di dek lo. Lauhuai vet lo. Biakna siate zong tu i kiho kawma gen nong Lauhuai vel ei lau ding hi lo. Pasian thu pen vanglian ahih ciangah a Pasian thu mah in ah na hong sem dingin tua pen a pai toto in dena community culture cih khawng zong i mehkhop vive ci ni. I mehkhop to vive. Ina hia a lauhuai ah tua nong gen a lauhuai ah kei bang ka lecture piakna zong ka lau pen bang hiam cih leh Zomi Christian te pen i Christian hihna sang i Zo ngeina cih tak ciang culture hi lo in i tradition le i custom in ah i Christian hihna pen zo zaw e. Poi mahmah. Thu khat peuh i tuah takteh i Christian hihna in ah thu nei lo, voice nei lo. I ngeina bang dan a kita le ci-in ah tua i ngeina in ah thu nei zaw. Tua bel na lunghimawh pen lunghimawh huai lua. Culture i gen ta maw. In tua pen a lunghimawh huai lua i mai. Tua hi leh dena i thugen a mal a hoih mahmah napi in hih pen bel sem a sem dinga a hamsa mahmah dinmun ah gentehna in thu hih pen mal lian ei muhdan in ah ei i ngeina pan ahi zongin ah i biakna viewpoint pan ahi zongin ah i nisim nuntakna ah man i sak mahmah khat pen bel om e, om hamtang ci mai ni maw. Ahi zongin ah tua dinmun ah om in ah i lungsim ah lah hih pen man hi, ahi zongin ah sem leng hoih lo ding hi ve aw. Ahih kei leh man het lo ahih takteh sem kei leng hoih zaw ding hi ve aw cih dinmun khawng ah i om tak ciangin ah koici bangin maw i Christian hihna tawh bangci bangin ah tungpian respond le hoih ding hiam cih khat den in ah zong huam kha kha ni cin mah tawh. In tua tawh kisai in ah i va gen pen khelhna maw, ahih kei leh i va gen loh pen khelhna hi zaw hiam? Nang bang na ci ngaihsut hiam Christian viewpoint, i Christian upna tungtawnin maw? Tua pen zong thu i tuah haksat napi hi e, kei bang zong tuate pawl haksa ka sak mahmah hi. Bangci ding a no hi political science lam khawng a no political science lam khawng mak sin ci leh. Bangci na hi maw, mob psychology a kici hia, mob, MOB. Mipi huzapna maw? Mipi huzap khat pen hi moral discernment ci-in ah tua laka zong a ngaihsut huai khat om. Tua mob psychology ahih kei leh tulaitak bangci a popular biakna bang ahi zong popular religion, popular church, tua dan mah biakna naingan hi a zong popular ahih kei leh tulaitak tu zingsang zong na gen ing e, celebrity te hun hi in ah tua discerning cih khawng mipi in nei lo e. Tulaitak i diakdiak social media khit takte celebrity te hun hi in ah celebrity te ka cih takte tua thu tawh zong kizom in cin. Mipi huzap te na tua bang thu hong gen uh takte discernment nei lo a ding pheu a i va gen hang zong bel a thusuak ding zong hi lo, kuaman zong la a ngai lo ding bel hi. In Topa Jesu zong khatvei a thugenna ah a gengen leh a thungaite in ka laisa hi pa Messiah hi lo maw ci-in ah thakhat thu a Messiah kumpi dinga a pahtawi sawm uh leh Topa Jesu gel. Bang hiam cih leh a mipi ready lo lua cih thei ciang a Jerusalem ah zong tua bangmah kam ka lo. A tawpna takte Pilat kumpipa nang Judah kumpipa ci lo hiam ci. Hi mah in zong ci tuan lo. Ci leh zong kuamah bun lo ding tua laitak. Na cih bangin ka hi hi lo. You say that I am. Tua khat bel om in ah tuate tulai hun pen thu khat peuh mob tawh mipi tawh kikalsuan in ah beh le phung u le nau grouping tawh kikalsuan in ah tua dan a thutang gen ding prophet kamsang nakpi tak kisam a hiang tua kisamte pen gentam kei bang kisam sa in a gen ding ka hih leh i kikinkholh ding pen hong kinawlkhin ding hi cih tua pen theih ding. Tua pen a khang a khang Lai Siangtho sunga kamsangte bek hi lo. Leitunga zong tua dana prophetic voice a neite bek kinawlkhin. A kam uh kihum. Ai cia tua bel theih ding a hiang. A mun a mual bel discerning, a mun a mual bel tawm khat listening ngai thei kei, khinkhai thei ei cih hun khat om pian tai cihte bel gen a man ni khempeuh hiang. A mun a mual lem kei leh zong lem lo aihte maw, tua ciang moral reasoning i cih. Tua khat zong khuadakhuai tham gentehna banga tulaitaka pawlpi lianpipi tungah a siate, gentehna banga gen pang nei, Sia Mung Tawngte, Sia En Note cih dan. Tua dana biakna makai mi na pa banga nei, sia banga a neite in bel a gen ding uh kilawm. Mecca amau mipi huzap in a. A hiang amau zong, amau tua dana mipi huzap hi ta ite cia. Genta kei bang ka kithawi mawkmawk het loh ding ka cihte thuman gen kei ni a ci hi lo in a. Tua dana mipi tungah tuate pawl hi het loh ding. A tulaitak a buai mah i phawk geugiau dingah social media hat mahmah na celebrity te hun in a. Nidang banga Zomite bangin i kampau i mukpau a kilawm i sak het loh. Pau dia zong i ngaihsut vet loh. A nin a thanghuai kamte khong bang tulaitak tua zangte peuh minthang ei maw. Ei sung mahmah zong a nu a pan za le awi keite in cei cih tampi tak om e maw. Mi a ko gawh tuate minthan hun laitak aih cianga social media TED Talk khong hoih mahmah. TED Talk khong mipil misiamte thugen in TED Talk khonga a en sang celebrity khat a ut khat peuh a gen ziau, tuate khong follower tamzaw, tua in tua gen cih, tua hun hi cih ciat in a. Tua nong dot pen bang haksa sang a hiang. Tua bang hi takte kam hum cip ni cihna zong mel hi kei a hiang. Discerning mate. Khuadaka tulai pau leng kha mit tawh pilcim tiutiau a. Tun bel gen leng pawh mi bil sungah lut in te cih khat ngak ding. Topa Jesu zong a nungzuite in kum hi zahtak kithuah in a hong thei ta ngawn un te cihte zong na thei taktak nai lo uh. Jerusalem a zot dong uh. Tua hi cia bang ci hiam cih leh Kha Siangtho hong pai takte bel hong tel gen ni, tuate bel hong thei ta nu ci ci. A Christian lam pana hong dawng hi ngei maw hiang. A pualam hi social studies, social science lam ten koi ci gen hiam ci zong bel kan beh kul in cin. Denai ci dan in a tulaitak bel a kuamah peuh in hi social media hun hang in a in polarize mahmah in a, makaite thu sang peuh a mi khat peuh thu pen lut zaw thei ci di a. Ai kei le elected government te sang peuh khawng a hi a bang hi podcast khawng te khawng in mipi zo zaw thei cite pawl khawng a om hun hin maw polarize mahmah. Tua hi ciangin a, biak inn sunga siate, pastor te, ai kei le Pasian thugente, thugen sangin a, a pualama thugente khawng a pen a kizak theih zawk hun dinmun, tua dinmun a tung hi hangin a tomin ci le hang tuni in a i gen nop i thu kong hong diak a bel leitungah mihing i hih khit nungsang pen thucin thununzia a om hi in, tua pen Zomite bek hi lo in a mun khempeuh ah om. Tua tawh kisai in a Zomite in a ei Khristian i hihna zui in a bangci bangin a i leitung nuntak zia le i Khristian nuntak zia bangci bangin belh tuah thei ding, gawm tuah thei ding, belhkhawm thei ding i hi hiam cih a gen ut ai kei le tua a kawk hi hangin nuntak zia i zonna ah zong i Khristian nuntak zia tawh, i Khristian thucin zia tawh i nungta mah hiam, ai kei le koi dan i gamta hiam cih ei le ei mipite ahi zongin, nasepna ahi zongin i ki-ettuah theih zel ding ngimna cih tua thu i bulphuh mana hi pen mipite i muhna tawh hun zinglam ciangin i Christian viewpoint pan tuamtuam zong kigen ding. Tua ciangin ah mipi lam pana thu muhna hi mah bangin ah Pasian i hong piak zia, ai kei le Pasian i thugel ziate a mipite muhdan a man a man lo cih dan hi lo zaw in ah suak taktak ah i kikup tohtoh dingin ah ngaihsun hangin ah tuni in ah i thu pen tua dan in ah a gen nuam hi hangin ah Sia Go Van in ah a thukhupna mah tawh, a thukhupna hong gensak hen la tuni a ding in ah tua zah tawh a zawh bawl ut hang ei cih tua Sia Go Van nang a ban hong zom in la thukhupna dan khat nong gensak dia. Hi mai, nakpi tak lungdam ei. Leitunga tua mah zong, i pu i pa tanglai pek pana zong mihingte i nuntak gimnam nading tua pen nakpi tak na ngaihsut uh hi. Tua mah zong kizom toto in ahi zongin ah tulaitak khuahun diak banga bang bel dena cih taka vai tampi tak hong om, tun bang AI hun hong hi toto lai in ah tua lakah mihing manphatna Pasian in ah mihingte ama lim le mel hong suna manphatna tawh, tua manphatna tawh koici nuntak ding cih tua pen hong to thu tampi tak om in. A diakdiak tulaitak hong to thu a pen vai tampi tak om mah banga dena nang bangin na kin deuh, thupi na sak deuh a hong dawk pahpah hi thuman genna le thugenna ah kisai banga pen tulaitak bang biakna lamah zong populist movement, politics lamah zong populist movement mah aih cia tua lakah hih dana thu a khinkhai a thu tawh tenga hih dan ding hi voitat zia ding cih tua pen a lungngaih huai mi kin le kin loh tawh hi loin tua bangmah a lungngai ding mah a na om kiukiau kei leh tua pen a lem het lo ding hi na. Tua lakah tua i conversation i kihona pen tua lakah kiu khat hi ding cih lamen hang in ah, Facebook tung pan ahi zong, YouTube khuan a nung ngaih dingte ahi zongin, hong na zom in ah hong na ngai suak dih un cih kipatna kong gen, tua mah zong gen kik nuam hi ning ei mate. Sia Suanpi lungdam mahmah ei. Ngai ve. Lungdam hang ei le, tuni a dingin tua zah ci ni ei.